Baiklah guys, ini tutorial ngorok yang baik dan benar. Jadi yang pertama-tama harus dibuka bajunya ini guys. Setelah buka bajunya, mulutnya dibuka. Setelah dibuka, mata terpejam guys. Lalu tidur. Setelah tidur baru ngorok nih guys. Ngoroknya seperti ini guys. Ngoroknya banter sekali ini guys. Kan? Jadi tutorialnya seperti ini guys. Tapi harus kalau pengen ngorok kalau pengen ngorok dibuka nih. Oh, setelah itu bangun dia guys. Itu cara yang baik gitu. Cara tidur yang baik benar. Nah, kayak gitu guys ya. Jadi tutorialnya seperti itu guys. Setelah itu bangun guys, biar kalau bangun ya nggak ngorok lagi.